Ntabwo iyo bukeye umuntu ntakimenya. We chérie, manze ugwe hano. None iyo uraye inzara bica bisigura yuko utagira morale. Gira morale. Ngire morale kandi shonje. None ushaka ubigenze gute gifu none? Umviriza, maze umviriza nakubwira. Mwana je maze iminsi ndara inzara. Ego. Kandi umwuga wanje niwo wari watumye ndawuvamo. Urumva? Ikintu gihari rero. Je ngasubire ku mwuga, sinomara hafi indwi zibiri zose ntafungura. Noca nipfira. We bofu! Ego. Nyaruka ingo ingo. Ya, bofure. Waramutse neza kwanza. Umviriza ikintu gihari rero. Urabona ko tumaze igihe kingana ngo tudafungura kwe. Ahubwo je ndiko ndayura no kwayura reka shafu. Ikintu gihari rero. Wowe nimba ngaho ufise agashapo kazane tugende gukora urugendo umwuga. rwiza nka hotarako. Umuga nyabaki. Umwuga nyabaki. Urumva ntuzi akazi nkora. Wambwira je nyene kugikora numva inzara, basi nyene numva nyene nacanganikiwe. Umviriza ikintu turaje gukora rero bwo. Urabona tumaze iminsi turaniza ko ata amafaranga umuntu araronka kandi akazi urabona ko kapeputse. Ikintu gihari rero tugira tuja kwitiza Utwabandi. utw'abandi. Uravyumva? Sawa, korokuza tugenda. Umviriza rero mushikanje. Urabona ko tumaze iminsi ntacyo kurya. Twemere tuje kwiba. Umve hari igihe twokwiba. None wagira ni kugira igikurima. Ni wubaha umugabo wawe. Raba agatambaro wambare tugenda ahubwo nyarusa. Niyo Nyarusa turaducungira umuntu hanze n'abadufate. Abagore ibisusu byari byavyibushe. Ego. No kurya ndumva. Urazitara umuntu yumva murashashika cumba. Ubufu bwe buhari tuburi imboga. Tugende. Urazi kwa Manase inyama ziriyo z'inka. Umuntu yotuma agenda agaca ukuguru kw'inka. Pi. Kidi hapa none wikidi hapa sikuru hacumba. None rujya ngo rufate. Rujya mbere ubu rwahoniye. Ubu kwa rujya rukunda amafege ariko muraca rugurira ifege. Nzokararira mpaka kabazokambamba. Abasuma ntibakunda kuvuga inda. Ngo barasimba impa. Iyi kweri bazoyimpamba kuntu barakatagasa. Bereka aho urupangu nzorucungana mpaka ndarucunga kugeza kw'iherezo. We bofu. Umviriza rero. Ukiba ukuguru kw'inka. Jewe utamuza kumpa rwose. Umviriza we nta kibazo amagufa turayaguha. Oya! Nta binono ushaka ushira mu binani myirengarenga none. Oya rero reka tutere. Ali bobo waje fa bidira. Wewe nugomba kwica. Umviriza ikintu gihari. Wenda genda ninjira numvise bingoye. Ca ndaguhamagarutse urumva kugira mufashe. Kuko urabona ijya sino ibaga ukuguru kose umuntu atayifunze umunwa. Mama wowe umviriza wowe turacungura abantu bazifata. Ugende bukebuke nukuri ntibagufata. Wowe yaje akazi ndakamenyereye ntugire ubwoba. Twebwe akazi twarakamenyeye. Akazi nkoze imyaka 13 ahubwo reka umvirize. Reka ninge. Ikindi kumbe wari ngaha. Umviriza. We kugira usimbe urupangu ubikuye kuki? Nanje kora ko ari amazi. Waje kora ko ari amazi? Niho nago simba urupangu utanze kudodo. Ali bobo. Canke ngo ndasinziriye. Nagira nitume. Umviriza pangu ngo wagira witume. Mbwira ikintu kikugenza gitumye usimba urupangu. Nanje kurituma. Buda. Aho tuvuganye uko ntiwaruce kwiba. Nanje kurituma nuko. Waruce kwituma ukajya gusimba urupangu. Kidi narija kwituma. Mbarira neza. Kidi narija kwituma kidi. Ntaza kwituma. Ugomba kwituma wadoda ati hodi bo ngaha. Canke harubizingira waruzi ko sinziriye. Oya narenzi ko wajyamwe n'ubundi sinakuvyurira ubusa. Buda urazi ko ijyambere nakuretse. Urabizi Buda, uravyibuka. Oya kidi. Wa musi wasinzira urupangu nk'uko nyene umpenda uko nyene. Nari na musi nyene urakenyeye kuvuga yuko waruja kwituma. Kidi narija kwituma kidi. Buda, umviriza Buda. Je ibintu vya mbwiza ukuri waruja gukora iki? Narija kwituma. Umviza. Usiye kuvuga ijambo na rimwe. Numvise abantu bamuri kumwe ngaho inyuma. Ndi jenyene. Uri wenyene. Nta bantu mwari kumwe. Wewe. Wewe. Mugabo fure nawe urarenge nturaheza no nta n'ikiguru cino burya. Bofure, bofure. Nimuze mu ntwazi ngira. Ni byinshi. Ni byinshi, nimuze mu ntwazi. Barukugura, barukugura, ngomba uruguru rw'inka, ngomba uruguru rw'inka, bofure. Mukoze mu ntangagiri. Mugomba ukuguru kw'inka. Bofu, wabonye, wabonye bofu. Gakuriza ngaha nani dogo. Mwabonye bya bofu. Kumbe mwaje muri kundi kwiye. Je sindarimo, je ndarigiye gusa sirarigiye. Egera ngaha, egera aha. Kumbe mwaje muri kundi ikwiye. Je mutanje ndarigiye gusenya. Warugiye gusenya. Eh. Ah, umva hano indani uri kurahamagara ngo buda umuntu uraheza ngo tuze Nukuri je ndarivuye hiryo. Umviza wa mugabo. Ndari nukuri kumutama jivyo. Hano ukata ipanga. Umviza rero buda. Urazivura kuyanije ndakubwira mbe uca usimba ku rupangu ngo uje kugira ante kwihagarika. Uno munsi naho urasimvye ushuzaranye n'igikoni. Sendakubwiye ko uje kwiba none buda. Je Ntaza kuvuga ngo manza ugire ente. Jewe ikintu gihari rero buda ngo nakubwire. Jewe maze kugira ikigongwe iminsi myinshi. Hitamwo yuko ndagukata ipanga uriko urayibona. Cyo kimwe nyene n'aka kagabo kandundura. Ni nawe yatumye, uyu niwe yabitumye. Kwaruka yiyo. Wumvise bofu, wumvise bofu, bofu urayizi. Bofu ko babanje bofu, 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 ko babanje bofu. Bofu si wakuta ngo. Umveza rero ikintu gihari. Hitemo amajambo abiri. Reka nkubwire kwanza, urabona uyu? Uyu ni bofe wanje. Uyu ni umugore wanje. N'umugore wawe. Sasa rero uyu muhungu yaraye inzara, acambwira ngo tuze. Kaye kaye kaye, wavuze mu gatondo ngo byuka ngo ndababwire. Je ndaza dina namura ati reka bofu urambwire. Hama uca uvuga ngo tujye kwiba. Umveza maze bake guhariye. Ikintu kimwe nyamba bofre wawe mwari muraye inzara. Mwari kwirwa murasimba inzu. Muza mutadore no kudora. Mwari mura musaba basi mugasega. Rero mveze ikintu gihari. Wewe na bofre wawe muhitemwo kimwe. Gusiga uno mugore ngaha mwe mugende canke ndabakata ipanga. Yo, buda je nukuri kw'Imana je. Hitamwo. Je urabona buda je buda je je. None nabahitishijemo uyu wene ndamusigarana. Buda. Wegera ngaho uri Buda shari wanje. Wegera. Uramenye umugore. Sohoka. Buda tugende. Uri kuja hewe ndagusigarana. Umugore aramusigaranye ki? Ndamusigaranye. Bacina. Umvitsa we nawe naho uri kuja hewe. Ikintu gihari. Urazi yuko mwari muvuze ati mwagize nte? Mwari muje kwiba kubera mushonje. Ngaha mu rupangu kwa boss nta kintu na kimwe gikenye gihari. Wewe ikintu gihari rero. Cyo ngomba ndagufashe siko? Ikintu gusa ngomba ndagufashe gitoya. Ndumva mumva inzara. Ngomba je nkore surprise imwe. Uremera yuko turyamana cyane. Ese nukuri tumaze iminsi tutarya aha, numva ata n'urugupfu na rumwe mfise, numva inzara. Nukuri ndagusabye ndeke ngende, nta n'ibyo noshobora. Umviza je vyangu natavyo woshobora. Jewe ngomba ndagucorere 10 000. Ego. Tugende. Ni minota 3. Usubira inyuma. No, Kidi uramusigaranye Kidi. Umve, subira. Na Kidi. Umugore ajigira musakara Kidi. Ubu rero ngomba Oya reka, umva musakare, umviriza. Uyu nguyu uyu. Agusakare kandi umwagurire. Urabyumva? Jaga gutuka. Umva wewe manza mu biheze Kidi ari kuramiriza 1000. Oya reka aza ndamucorera 10 000. Uje acazara mu. Acaza mu. Umviriza umwongere. Ego. Wewe wihereze. Nda rero wewe. Utavyumva. Ngomba ndagucorere 10 000. Tuza tugende urazi ko ndabimubwiye. Tuza tugende. Kurabiretse. Urumpa 10 000 yonyene nyongereza. Nyakare mwari mumviza buriho mwari muje kwiba. Rero ushatse uje ndabikora ndacange ndabikore ku buntu. Inda. Abantu mwico n'inzara ho kuza mugasega nyene mukoresheje ubwenge ni kuguma mwishinga. Wewe rero ngo tugende. Allah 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 Allah.